Mpimanyeto wa tiko wu komba ku mfumo wu tirhisa mali yo tala ku tlula leyi nghenaka eka nkwama. Swi tikomba vunyingi bya maAfrika-Dzonga va ri na ntsakelo wa ku ya vhota lembe leri. Kasi ka mintlangu, Mamelodi Sundowns se va tivekele xivandla eka last 16 ya mphikizano wa Nedbank Cup. Va ka hina i nkarhi nakambe lama i mahungu ya SABC hi ririmi ra Xitsonga. Ri perile. Mpimanyeto wa lembe leri lowu nga andlariwa hi holobye wa timali Enoch Godongwana ePalamende wu ta exikarhi ka xiyimo xo tika xa ikhonomi. Mali leyi hlengeletiwaka hi mfumo yi hungutekile loko ntsengo wa leyi tirhisiwaka wu tlakukile. Holobye Godongwana u ri mfumo wu ringetile hi matimba ku ringananisa exikarhi ka ku hlayisa mali no yi tirhisa eka swilaveko swa nkoka swa xihatla. Mfumo wu langutele ikhonomi ya tiko ku kula hi 1.3 wa tiphesente lembe leri, naswona va pfumela ku ri ntlakuko lowu wu le hansi ku va wu nga pfuna eka nhlayo ya le henhla yo pfumaleka ka mintirho na vusweti. Load shedding, swiphiqo eka Transnet na inflation hi swona swi tshikelelaka ikhonomi ni ku tlakusa inflation. We have embarked on a broad structural reform agenda that aims to address the challenges that held back our growth. This agenda included areas like electricity, logistics, water, telecommunication, and visa reforms. The budget review details the good progress that has been made in these areas over the past few years. Ku hlengeletiwa ka xibalo ku ye ehansi hi 56 wa mabiliyoni ya tirhandi hi mhaka yo hungutiwa ka xibalo xa tikhampani. Swikweleti swa mfumo ka ha ri mhaka leyi vilerisaka. Swikweleti swa mali yo lombisa swi languteriwe kwalomu ka 74.1% ya GDP. Mali leyi nga ta tirhisiwa ku pfuna tikhampani ta mfumo yi tlakuka kusuka eka 33 billion ku ya eka 500 billion wa tirhandi. Yo tala yona yi ta ya eka Eskom. Ku tirhisiwa ka mali hi mfumo ku tlakuke hi 2.4 trillion wa tirhandi lembe ximali leri. Mfumo wu vula leswaku va lava ntshamiseko eka xiyimo xa ikhonomi hi ku pfumela tikhampani leti nga riki ta mfumo ku va na tona ti xavisa gezi no tlhela va ndlandlamuxa minhlaluko na switimela swo tleketla nhundzu. Transnet va ta nyikiwa 47 billion kasi 22.8 billion wa tirhandi va ta yi kuma sweswi ku va va nga yi tirhisa. I thank the Honorable the Minister of Finance. Loko swi hatetani, Holobye Godongwana u tivise leswaku xibalo lexi hakerisiwaka vaakatiko ku ya hi miholo kumbe mali leyi va yi kumaka xi nge cinci. Hambiswiritano, xibalo xa byalwa na fole xi ta ya ehenhla. Godongwana u ri makolekelo ya xibalo ya lembe ximali leri nga hundza a ya tika swinene, leswi nga sindzisa mfumo leswaku wu cinca makolekelo leswaku swi ta hunguta ntshikelelo eka vahakeri va xibalo. This budget contains tax measures that will raise 15 billion in 2024-25 to alleviate immediate fiscal pressures and support faster debt stabilization. Revenue is mostly raised through personal income tax, but not adjusting tax brackets, rebates, and medical tax credits for inflation. Hambiswiritano, tihakelo ta xibalo ta swihoko ti ta tlakuka. Biya na wayeni swi ta tlakuka hi kwalomu ka 10 ra macheleni loko byalwa byo hisa byo tanihi vodka, gin na whisky byi tlakuka hi kwalomu ka ku tlula 5 rand. Swidzidziharisi tanihi mafole na vape naswona swi ta tlakuka. To address the higher levels of illicit tobacco, SARS is deploying CCTV and related technologies at licensed tobacco manufacturers. Investigations and prosecutions have resulted in 10 billion in additional assessment, of which over 4 billion has been collected from the key players in the illicit gold and tobacco industry. Xibalo xa mabindzu lawa endlaka switirhisiwa leswi thyakisaka mbangu swo tanihi malahla na oyili yimbisi na xona xi tlakukile. Hambiswiritano, Holobye Godongwana u hungute ndzhwalo wa ndhurho wa oyili hi ku ka a nga engeteli xibalo xa yona. We're proposing no increases to the general fuel levy for 24-25. This will result in a tax release of around 4 billion. This is money back in the pockets of consumers. Mfumo wu na makungu yo hunguta xibalo xa mimovha leyi tirhaka hi gezi na hydrogen, kasi tikhamphani letikulu ti ta hakela xibalo xa 15 percent. Leswi i ndlela yo hunguta matirhelo yo tikhamphani ti susa timali kusuka ematikweni lawa hakelaka xibalo xa le henhla va yisa eka matiko lawa xibalo xi nga hansi ku endlela leswaku va hakela xibalo xa le hansi. Kasi mavandla ya tipolitiki ya vile na mavonelo yo hambana mayelana na mpimanyeto. The minister would have to choose whether he's going to carry on spending unsustainably on, for example, the bloated public sector wage bill and taking the debt off from Eskom and now also from Transnet, or he can focus on the needs of the people, because there wasn't any in between. And he did a dismal job today. He really did not deliver as he should have delivered to the most vulnerable South Africans battling a cost of living crisis with 5 million children in our country that are starving today, according to the Nelson Mandela Children's Fund. 150 billion rand from our reserve fund at the Reserve Bank. Now that is there to buffer us in case of capital outflows, and it's to protect the Reserve Bank. And now we are seeing that that is being taken for the purposes of trying to balance the books. What happens next year when again we've got a problem? Is it again going to be accessed? Is it again going to be taken? We are in a deep, deep crisis, and his speech and the budget actually confirms that. You know, I think Steve now also mentioned the fact that 100 billion rand is taken from the foreign exchange and gold reserve fund. That is a government that's not planning for the future and for problems and crises that might be there in the future. You are still saying exactly the same things that they said when President Mbeki, for example, was still in charge. The only thing that they are trying to get right, they try to get right because it's an elections budget. They try to talk about increasing social grants. The first tranche will come now, the next one will be after election. So they are saying if you vote for us, we'll reward you in October. As I expected, we have had things that we knew that there is no capacity to deliver on them. To cut on NSFAS massively like that is an insult to young people of this country. To not have a plan on how we're going to grow the economy of this country, to not have a plan on how our municipalities are going to be enhanced and strengthened in terms of more budget. The minister was very much engineering in his budget. He, besides the nice to hear what he said, but we are very much worried about the fact that he's tapping into the reserves, which is a clear admission that they failed to ignite our economy. We can't be excited about that. As much as he has allocated some increases in different departments, but the fact of the matter is all departments are underperforming. Some are even failing to spend the allocation. We have a deficit in collection, which is a serious problem, yet government continues to actually spend, which is very much of a problem. The critical things the budget can do is to give more support to Eskom, because if Eskom can provide reliable and affordable electricity, all companies can be productive, they can sell their goods, and thus generate the tax revenue the state needs. If we can fix Transnet and the mining, the manufacturing, the agricultural sectors, which are the backbone of the economy, are huge contributors of company tax, huge source of jobs, can be productive, then the economy can grow. Tinhlayo tintshwa hi va Stats South Africa ti komba leswaku inflation ya minxavo yi tlakukile hi mpfhuka ka lembe leri, laha ku boxiwaka ku tlakuka ka minxavo ya swakudya, tiyindlu na vutleketli tanihi xivangelonkulu. Inflation ya lembe ni lembe ya swakudya ni swonwa swo kala swi nga ri na xihoko yi tlakuke kusuka eka 8.5% N'wendzamhala ku ya eka 7.2% hi Sunguti. Swo fana ni swiwitsi, swonwa, swo titimela ni swin'wana swi ehlile. Inflation ya lembe ni lembe ya swonwa ni swo fihlula swi ehle kusuka eka 7.5% N'wendzamhala ku ya eka 6.5% hi Sunguti, loko inflation ya nyama yi ehle kusuka eka 3.9% ku ya eka 2.2. Inflation ya lembe ni lembe ya vutleketli yi tlakuke swi vonaka kusuka eka 2.6 wa tiphesente hi N'wendzamhala ku ya eka 4.6 hi Sunguti. Enhlengeletanini yo hetelela ya komiti leyi lawulaka inflation ni ku tlakuka ka ikhonomi, banginkulu ya tiko yi tame yi yima hileswaku yi lava ku vona ku ehla ka inflation yi nga si hunguta ntswalo. Interest rates are fairly at restrictive levels, and those levels are expected to help in curbing inflation expectations and bringing inflation much closer to the respective Reserve Bank targets. So for the likes of US, bringing it closer to the 2% level, and for us locally, bringing it closer to 4.5%. Inflation ya nkoka leyi nga katsiki mixavo ya swakudya ni ya mafurha naswona swi tlakuke ku ya eka 4.6 kusuka eka 4.5 wa tiphesente N'wendzamhala. Nedbank yi langutele leswaku mali ya ntswalo yi nga cinci eka kotara yo sungula ya lembe, laha ku languteriweke leswaku yi nga ha hungutiwa hi hafu wa phesente hi Mawuwana, Ndzhati ni hi Hukuri. Vachuchisi va hleketa ku ntengo wa Thabo Bester wu ta teka 6 wa tin'hweti. Vachuchisi na magqweta va hehliwa a va ri ka ntshamo wo lulamisela ntengo ekhoto le henhla eBloemfontein. Thabo Bester u hehliwa kun'we na nkaye wa van'wana va hehliwa ku katsa murhandziwa wa yena Dr. Nandipha Magudumana. Ku vileriwa hi mhaka ya mavabyi ya chukele ya Bester. Gqweta ra Bester ri byele khoto leswaku namuntlha u ale ku dya tanihileswi chukele ra yena ri nga ehenhla, naswona leswi swi endle leswaku a nga koti ku nwa mirhi ya yena mixo namuntlha a nga se ta ekhoto. The issue is not him wanting to have the meal, Your Worship. The issue herein is if he does have that meal, my client is a diabetic, Your Worship, and the food that was provided to him will spike his sugar levels. They have not taken that into consideration. If they have, Your Worship, they will offer him food which would be consistent to giving someone who has diabetes. He has medication which he needs to consume. Unfortunately, he cannot take the medication because he hasn't consumed any food thus far. Nkombiso wa rirhandzu exikarhi ka Bester na Dr. Nandipha Magudumana a wu nga ri kona namuntlha. Magudumana sweswi i muhehliwa wo sungula. Leswi landzela endzhaku ka ku herisiwa ka milandzu ehenhleni ka vahehliwa van'wana vanharhu eka nkarhi lowu nga hundza. Ntshamo wo sungula ku tenga wu ta yisa emahlweni loko va vuya ekhoto. Swa tatano, vahehliwa vanharhu lava nga ekhotsweni va ta tama va ha ri ekhotsweni, kasi va 6 lava nga handle hi bail va ta yisa emahlweni no landzela swipimelo swa xiyimo xa bail ya vona. Yisa mahlweni mahungu eka SABC. MaAfrika-Dzonga lava tsakelaka ku ya vhota eka tin'hweti tinharhu leti taku va ha ri na wona nkarhi wo tsarisa ku vhota hi internet eka website ya IEC kumbe hi ku endzela tihofisi ta le kusuhi ta IEC. President u tivise leswaku ku ta vhotiwa hi siku ra 29 May. Nkarhi wo tsarisa ku vhota wu ta va wu pfurile ku fikela siku ri vekiwa ximfumo ku ya hi nawu. MaAfrika-Dzonga va ta hlawula hi ti 29 Mudyaxihi. 27.4 million wa vanhu va titsarisele ku ya vhota, naswona lava nga se titsariselaka va tsundzuxiwa ku endla tano siku ra nhlawulo ri nga se kandziyisiwa eka gazete ya mfumo. The president has announced the date. He has not yet formalized that by way of proclamation. So between today and the date on which he proclaims, which we anticipate will be on Friday the 23rd, those persons who are still unregistered still have an opportunity to do so online or update their details or do so during working hours at our offices. Xitiviso xi amukeriwe hi mavandla mo hlaya ya tipolitiki lava na vona va nga tsundzuxa vanhu ku titsarisela ku vhota. We have assembled the best available team to lead and to coordinate the election campaign in different parts of our country and in all our 9 provinces. We now understand very well that as we go to the launch of the manifesto this coming weekend, where the president is going to be outlining the battle plan of the African National Congress, where to from here, having traveled for the past 30 years to be where we are today. The president tomorrow, on this coming weekend, is therefore going to say to the nation and the supporters of the ANC, this is how far we've come and this is where we're going. We are very grateful the election date has finally been announced. We challenged the president on Saturday to release it so that we can get this election on the road. I think it's going to be a historic election. I think that the DA is meticulously prepared for this election. I'm very comfortable with where we're at in the polling and the hard work that's been done, particularly on registration. Our manifesto is launched and it's been favorably received. The EFF has been ready. We've been one of the leading voices who've been calling for the announcement of the election day on a continuous basis. So our structures have been established with more than 500,000 volunteers across South Africa on a VD level who are going to protect the votes of our people, who are going to ensure that the democratic outcome and will of South Africans is practiced post the 29th of May and ready ourselves for a transition to a government of economic freedom. Ni hambileswi vandla ra AFP ri nga amukela siku ra nhlawulo, ri lave ku tiva leswaku ri hlawuriwe njhani. Moving forward, there has to be serious changes to how election dates are announced and managed, for it to be the sole prerogative of the president without any transparency and without any serious consultation with those who are the stakeholders of the electoral process, gives a monopoly and a competitive advantage to those in office. Tanihi loko nhlawulo wu ri kwala nyongeni, maAfrika-Dzonga va tsundzuxiwa ku ya titsarisela ku vhota va nga se pfala. Kasi mahungu ya sweswi hileswaku khale ka muahlurinkulu wa khoto ya le henhla ya Western Cape, John Hlophe, u susiwile tanihi muahluri. Palamende ya ku vhota timinete leti nga hundza ku susa muavanyisi Hlophe. Leswi vula leswaku muavanyisi Hlophe u ta lahlekela hi xiyimo xa yena xa ku va muavanyisi naswona u ta lahlekela na hi timbuyelo ta yena loko a ri epencenini. Vanhu vo tala lava nga le ku maketeni ka mintirho eLimpopo hi masiku va pfuka va ya fola eka ndzawulo ya mintirho. Vo tala i vantshwa lava yaka va ya tsarisa ebukwini ya vanhu lava nga le ku laveni ka mintirho leswaku loko swi pfuleka swivandla va kota ku thoriwa. Nhlayo ya vantshwa lava nga tirheki exifundzhenikulu xa Limpopo yi le ka 30.3% ku ya tinhlayo tintshwa ta Stats SA. Senthara ya mintirho yi tshama yi tele. Vo tala va vona i xiphemu xa vanhu lava hundzaka 30% ta lava pfumalaka mintirho exifundzhenikulu. Van'wani va vona se va lahlele thawula eka ku lava mintirho. I've stopped trying to look for a job. I'm not really searching. What I'm doing currently is just trying to set up businesses in my community. Now it is us, so we don't know about the future one because everything it is down. So I don't know what the leadership is saying about this because there is no any movement. Each and every time when I come here with a taxi. I'm not working, but they expect me to come here each and every time. That by the time they promised me to call me, they didn't even call me. They just say things which they don't do. Eka kotara ya vunharhu ya 2023, Limpopo yi humese mintirho ya kwalomu ka 7,000, hambileswi ku nga va na ku enhla hi 1.5%. Swiyenge swo tanihi xa vurimi, vumaki na vukorhokeri bya miganga na mabindzu ku vikiwa leswaku swi lahlekeriwile hi lakukulu. In the last financial year, we have registered around 58,400 candidates in our ESA database. And out of this 58,400 candidates that we registered, we managed to place just over 15,400 candidates in different employment opportunities, be it formal, be it contracts, be it learnerships or seasonal work. And most of these candidates that we have placed, we found that most of them are mainly placed in the agricultural sector. When we're looking generally, the sector which will be creating a lot of jobs, which is agriculture, has shown a loss in number of jobs which has been created. And again, when you look into the mining, which has created a little bit jobs, around 37,000. We are looking into it, but we've heard that there's platinum producers and other commodities which are embarking on the job cuts. Swiyenge swo hlaya swi ve swi khumbeka hi ndlela yo biha hi mintlhontlho leyi nga kona ya gezi. Randi ya Afrika-Dzonga yi tilerile pimanisiwa na timali ta man'wana matiko. Xava dolara R18.84, mpondo R23.78, euro i R20.38, kasi pula tiko akelana na Botswana i R1.38. Minkavelo ka JSE a yi ri ehansi namuntlha. Nsuku i $2,028 hi ounce, platinum $836 kumbe $886 hi ounce, kasi nxavo wa oil mbisi $82.37 hi mphongolo. Vakana namuntlha magimeta kwala endzhaku ka mavhengele, Mani Mathonsi u ta hetisela xiviko xa maxele. Mina vito i Musa Mabunda. Ri perile.